Uboroso bw'umuguzi. Mwanchumurigereria bwen Soko TV maiga yoko egokia numero video wikiage kyumagusia sembeo nere Frida Kerubo nkukwarigania bono asemesa yama yakurwa en Soko chinsa isato jidage kanye choka chabutokire tukosaba kwabera Soko nyorake korende kendengira sarikasi libagari abakombwatesia kurwase studio ya kaberego chiakone kyamaro gine chibichango chara senchirengia twakorega ndre karanseke obena intwe kurbono guika omwere nyorobo go mwanchumurigeria sensemo ya kabere asenkwane yabeno butko bwarero tuchigosanga nere Douglas Orutwa kurwase award area ya Bogichora boigore nekirenga kyo gochikoriye kergo ki award yo asobo choryo bonne bole bosio Bogichora nige gutoka sensemo yebunge ya West Mugirango account ya Nyamira no ari me studio tuchikona kabato gosanga na korigeria mange ayo akorotota siasa oborai bwage siasa na magendro ande mono kurwa sorgongo rwagusi na bego kumurikira oborai bagendrete ase serikali enena ayo na sensemo ya kabire korende aseboniga tutarayinyora tutarayinyora senchira yoboikirnu haya mayekuru en Soko tiga tutarayinyora senchira yoboi kila mtoto ambaye aliweka application online as long as umekuja verification unapata pesa na hiyo pesa inaingia next week kila mtoto all the check aborokiwa imea South Mugirango osirwa ne kyombegia osoro kya club kigaye tubibaga akariyo president unakorota kikunatagira bona abantu bamwangire ekyagera kiringire ense none koromoka nyagitari mbora mogwagi uchi computer momenye kongainunga nge kadi yangire kweli yakari ya bwate problem bone gento kyanengo kore kiye nkyokore gento gechande tabantu Masenato Nyamira okongo mogeni omochire serikali ya Kenya Kwanza sobora yobobe and the retention relating to the works that we are done after the district liability period. Mugabana bwe kaunti ya Kakamega Fernandez Baraza wikire bosio bwe bunge ya Senate iliko ya robo tumeki weni bwe serikali ya kaunti yae. Karibu sana mwanjumu rigereria bono ni gotogo chaka no robot roko bwataka na chisemi magiga yomorai bwense kurogo chika buna abanyanyimbo kurusi wa sensemeria yokorenda matemu abega boroko wa bonsi wanchorogo so ase grade ye 10 ni gobono batabwati uniform bose school fees ni gori tukoria rero umunyakero bwe kyombe yokwegero bwene bwa borokia inse kyombe kyo kupetoro sagia rwe county ya Kisii umanyakere buna Laban Ouko nigo aire okoboke nkwane yo nakubania serikali nyare ko bage kubeka emiroberio yokobwatoka chibesa wose capitation ngo cyase chiskuru erikone kyabunango ikirani chire gosira amasoma senchiringia Ouko Laban Bosire mwenyekiti wa KUPPET tawi la Kisii kwa wazo la rais kwamba askari wasihusishwe katika kusimamia mitihani. Mimi pia naunga mkono kwa sababu mtihani si jambo la ambalo tutasema kwamba linatishia usalama wa yeyote. Jambo la pili ni kwamba kuna wanafunzi ambao wakiona askari wanakuwa na woga, inaleta itilafu kwa mawazo yao na jinsi yao ya kufanya mtihani. Wanakuwa na woga zaidi. Jambo la tatu, kwa mara nyingi hao askari tena wametumika kuwasumbua wale walimu ambao wanafaa kufanya nao kazi pamoja katika kuhakikisha kwamba mtihani imefanywa vizuri kwa mazingira ambayo si ya kuleta woga wa aina yoyote. Kwa hivyo hilo wazo ni vizuri liangaliwe zaidi na ilikiwezekana iwe ni kwamba itimizwe hivyo. Kwamba sasa walimu na wale wengine ambao wanasimamia mambo ya mitihani na masomo wawe ndio peke yao wanasimamia mitihani kwa sababu kila muhula tunafanya mitihani shuleni bila askari na hakuna wizi wa mtihani, hakuna shida yote ambayo inaonekana. Kwa hivyo hakuna tofauti kubwa sana kati ya mitihani ambayo tunafanya na huu wa kitaifa. Kwa hivyo tutaunga mkono hilo wazo. Na jambo la pili ni hili ambalo linahusu sasa mambo ya kuna jambo tena rais alisema kuhusu wanafunzi kwenda shuleni bila kulipa ada, bila hata sare rasmi ya shule. Kwa hilo kidogo ili hiyo proposal iweze kuonekana kwamba ni nzuri, kile wangefanya wanafaa wapeane pesa hii ya capitation
uangalie wale wanafunzi ambao tayari washafika shuleni, shule zipewe capitation ya hao wanafunzi, ndio shule ziweze kuleta wanafunzi wa ziada. Kwa sababu kwa saa hii unapata kwamba shule zinahangaika kifedha kwa vile wanafunzi nusu ya kawaida ya jinsi shule za sekondari zilivyokuwa zinakuwa na wanafunzi. Na sasa hivi ndio hizo shule zina changamoto nyingi, kutengeneza maabara, kuajiri walimu haya masomo ambayo ni mageni. Kwa hivyo ni vizuri serikali kufikia saa hii kwanza itume kiwango fulani cha pesa ambayo itatumika kama capitation. Walikuwa wametuma 7,000 ambazo zilikuwa ni kidogo, waongeze hizo pesa ndio shule ziweze kukimu mahitaji ya wanafunzi ambao tayari wako shuleni, na pia ndio ziweze kukimu mahitaji ya hao ambao serikali inakusudia kwamba waingie shuleni bila hata kulipa ada ya kiwango chochote. Kwa hivyo kwanza capitation iongezwe, ifike shuleni, alafu shule zitaweza kabisa kukimu mahitaji ya wanafunzi ambao bado hawajafika shuleni. Tusikiliza na tunaona mambo yanaendelea vizuri, na tunasubiri tarehe 15 walimu waendelee kutuconfirm, tuendelee kuwachapia kazi jinsi tumekuwa tukiwachapia, na uzoefu mkubwa sasa na ujasiri mkubwa. La bwana, unajua kila kampeni inahitaji pesa mingi, na hiyo ndio changamoto. Na pia masaa muda unapata kwamba sisi pia ni walimu, tunafaa tuende shuleni tufundishe wanafunzi ili wasipoteze, ndio tutenge muda kidogo wa kwenda kufanya kampeni, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaweza kumudu mambo yote ya kampeni. Walimu sisi ndio timu bora, tumewafanyia kazi na tuna maono mengi, tunakusudia kufanya zaidi ya yale ambayo tumefanya, kwa sababu sasa tumekuwa tena na maarifa zaidi, tumekuwa na experience nyingi, tutazidi kuwafanyia kazi. Sisi ni wale watumishi wenu. Toska bose mwanjo murigereria nase omoyega bokogendanka bose omutumoko po morokyo monene bwe skuru y'abanyaruka ya St Angela Sengera itukoria lero Sister Margaret Sister Mary Goreti Sesera ime yeskuru yo egotoka sensemo ya Sengera bosoti bunge ya Abomachoge Chache County ya Kisii asenkwana yaye Sister Mary Goreti nikobono aenekiri hemerebo anyariko baga koenekia gakoragwa no monene hasebona anyariko baga gosegeta boriko gokoromokia asa masomabo morokia omonene ntenenera Madam Lucy naboigo omo raibwa borokiwa egati yabaraibande nikobono ba motogire Sister Mary Goreti hase embwa ya yengia yokwenekia hubura yase eskuru yo naboigo komagandira maya ekera kogenda omutimo komorikito Petuel Machini nware ngasa yo robotiro ya senchiro wikirano Nasumega wokogenda mutimoko maiga yogokora bokorri myaka 35 mno mwarimu nabono kogendenka omorokyo manene gweskuru y'abanyaruka ya St Angela Sengera ime Amachoge Chache County ya Kisii Sister Mary Goreti Sesera ukwanekerekyo nigo Sister Mary Goreti agokiro kubwatira no kuya na borokyo beskuru yo nakobaganiria bagendere nobo mobwo. You created that environment whereby I was able to journey with you. You gave me ample time. We created that unity. The environment is peaceful, and that's what I admire. The teamwork. What I just employ you. The teachers, continue that spirit. People may not understand you. They may demand beyond what your expectation. But if you are focused with a positive attitude, these girls will move far. Nigobuiga segetira boroki wa kubeka omokia na kubeka buya eri na baraikiranya masomo abo buya na kwenyorera machiwa maya. Girls, on your part, I always encourage you to be assertive. Raise your head high. You are the only one. Nobody is like you. Yeah. And people know that you are there. So you should not have the negative attitude or the character which will attract negative feelings, but positive, so that when you raise your head high and you walk with that gait, that this is indeed a girl of St. Angela Sengera Girls. Senseme yae oyo mubabatene bekyo megia kesha me county ya Kisii nigaboria Bible na borokiwa kubeka masomo bosio. To parents, let us take education very seriously. Jana rais wetu asema kila mwanafunzi alifanya grade 9 aendelee kwa grade 10 ndio tukue na
transition. Lakini hata kabla hajamaliza kusema, niliona mzazi mwingine akisema siwezi kupeleka mtoto wangu shule kwa sababu sina transport. I mean, what is that? Let us embrace education because education is the key. Na kuringana no morkyo monene intenenera Madam Lucy niga mwatuire Sister Mary Goreti Sesera bunoyo bakini ko basigita senchirendonge na kumuganiria mayekera kugenda umutimoko. She is a mentor. She is a friend. She has been a mother. She has been a sister. She couples up as everything. Wherever you need her, she'll be there. And she'll never let you down. If there's someone that you can always rely on, it is Sister Mary Goreti Sesera. She lives, but for me, she will always remain in my heart. Na kwa wale pia wengi ambao amewagusa in one way or the other, we wish you all the best. Sensemo ya borko batatigire maiga asaba motogire buno yo barerere buya na kubasigeta senchirenkia. And now you are going. We thank you for the good work that you have been doing. We really appreciate that. You have not only been a principal to us, but you have also been a mother to us. From the story that I have heard from my fellow sisters, you have been a caring mother, guidance and supporting them in every situation. We will always follow your part, dear mother. Kuripotiria Nsoko TV kurwa siskuru ya baiseke ya St. Angela imeyabo machoge chache kaunti ya Kisii Pethuel Machin. Niamano murikito Pethuel Machin mwancho muriga tutegaritase ensemo yechisemi majumbe wensemo ebunge ya South Mugirango Mheshimiwa Silvana Zosoro nigo ara muroberio boko unengia abarokiwa bariberi geti elio bachikonyara ko babakonyora chifom chechi basari nigo chinga kecho aenekia okubwato ko wechiwa shilingi 1 milioni 52 gochia se chiskuru inse yo muroberio oye boko basira abarokiwa batari kwenyara uyo manyikainde buna Osoro Care Club na buno murikito ikiliforenge akoerera sorbot rukubwatia abaibori nigo bona baburi gwe kurenda abana babo elio kubatanga kurwa sokonyora maritage nkyo abaga marwire ao buna aria yenyemoreo nase omochonyo marambe emeya muyebunge ya South Mugirango county ya Kisii abo asabarokigwa amona abaiboli kurwa sikinsemo au chinsemo yebunge yo basangerekana ele kwelekia elinda bago chibasa cheji basali kuchache skoro abayigo ko basira abarokigwa bali abale ase umorobeli bwo bakonya abarokigwa bataka Osoro Care Club asabatu ko chilingi 1 milioni 52 go chache skoro au mensi ya Kenya. Because among the few constituencies ambazo zinafanya basari online ni yetu hii ya South Mugirango. So tunaifanya siku moja ishe. And I want to assure even the comrades that are here na wazazi wao, kila mtoto ambaye aliweka application online, as long as umekuja verification unapata pesa, na hiyo pesa inaingia next week. Kila mtoto, all the checks ziko tayari zinangoja tu kuandika amount. Kako kuwa na Soro atebabunani galine gangane yoko basira abarokigwa access chiskuru busira kisemi kiagera na chioka chiraonchero na gotole gasako anyaurete A- or last year na ndo rocha are 16 years ono mwana muno yocha ga kumuchezera yo ligake linene usoku kweli mwanya wantu karibu isandeka oise bategerari you will understand kwa hiyo principal tenenega deputy principal okali no tenenega otebere tu amwa chibesa chikoro kwa school yabo 1.6 million chiko supportia wana ku South Mugirango aba principal tenenega karibons chi school tu ayenanire because a program yetu ngate secondary we pick some amount echinde ku GCDF echinde tu a pick ku basani through a foundation tu alikama roho kuchiga imbato basani bano mu ambassador Italy agantobera 20 million imbato basani onde some ambassadors from different areas in total to raise about 30-40 million kilo mwaka onyora abana aga babwate mechanga ogo chari obisi kwa igbobe
Douglas Bosire yoro acting CEO bwere shirika rya National Endemic Diseases Control Council nigababoli abaiboli kuoneke bunanko balenda barabana babo gwasoko nyora maritagia kiona boigo kurwa asa mariro bunenya mariro ayo aberega komenteka imense ya Kenya na gusaliga saku abana bali bage wende school ile nteke baba kasacha abagaka tuatire majukumu yetu abagaka tuasinde kazi yetu bagaka nturikuamba na bana baitu ile nteke mugeko era bana baigwa marito mono omwana kire miaka 10 miaka 11 agochaka gweti omutienyi monyi wete omutienyi uri omwana oyo nagwenta konyora ebintu bikurwa sanitary pads sanitary pad yeko uruchiziringi 80 choka yo mutienyi yomu egero omwana ose 50 egero omwana oyo ekarale school walyoso osoma kauna osekero bana bandenga inakiyanga yawe yabakurumaega kutukuba abana abarobalege boss asenge njo turko oro omwana oyo omumururi okona kumurari ekara morira mwere misosi nimi Fred Mogaka oyoro mo chief principal bwe school ya Bomora ya Kisii National School ere ni ganyara kabaga kurwe segetenene gochia asa baiboli na baroki wa okoromokia ire bakonyeke asa matukaribosio twawutera lero ne principal chief principal ya National School. That is what education can do. Ekina kyo amasomo agakorera abana gweta no motaka gweta tulio motaka ntakana buno yote ne ntakanera amasomo no rakogera abantu baba buya and we will support and boys na bunatoma na abana bangainto bwate. I want to believe emiakere motu etane sita South Mugirango will not be the same because of what we were doing. We are also wanting to urge others no yobuwa nembu yago tema chanda tinga tinje nkoteba ndiko mo jumbone nembu yago tema tobwatira nabachumbe bande baito elinde elio tosomia bana nigo yabere buya asa baroki wa gusirwa na baroki wa ubono nigo gwena tokoromukia as skuru ire bakore buya asa masomo abo inko reporter ya Nsoko TV orenya marambe ensemu ya bunge ya South Mugirango county ya Kisii erietariane Wycliffe Orenge yamano murigito Wycliffe Orenge mwanchu murigere atogotikana nayo yechisemi togoso ase siasa bono moseneta we kaunti ya Nyamira mheshimiwa Kongo Mugeni niga mochirie serikali ya Kenya kwanza asekeria atebire buna nigo yasinyirwe gokora emeroberio ya etwe n'abakenya okwana kurwa ase kenyoro Kenya ikuru kegotoka ase eward ya Manga ensemo ebunge ya Kitutu Masaba ase kaunti yo Mugeni nigo boiga gikeirie okobwatwa ko mujumbe bwensemo ebunge ya Kitutu Chacha South mheshimiwa Anton Kibagendi Rojenga abantu matendo gochekia basani bamatia mwaro jo mwana itogoro kwa Anton Kibagendi mujumbe Kitutu Chacha South bunare ko chando mbobe nakore kwenda kumurusio nabona iyo to na inje ngarutege songo obate to denga bamusiekere ngama tuko 21 lakini inje nakuona tege songo ngasokyo mwana oliaso kesika togendere ko liyo ko president kosa wana ndo wabi kandi to kani mheshimiwa William Ruto atige bitina ekara aligetiyo bo president ga etuli baga akaliyo bo president bunakore kipunata bona bantu bamwingire ekyagera atiringire nse none koromoka ndanyagita kora mobwa ki computer momo yakongainu nge kadi yangire kweli yakari ya bwate problem bone gantu kyanengo kore kiye ngyo kore terege ntake chande tabantu ono twete ko bangana ntu tororenga 2027 koro zole sayengia mwake kura toreto president delia aya ekero mheshimiwa Matenya lengo na abana be university bare ko ende school wana baka bare tirege ntoro cyo umwana wakorangiri ukorwaiga kodanga genda na kuroso midday school ngayaho chikoso midday school bami ndonga yaho chikome igoruto na ocha ngana ga ndiye sebuya igo to denga enchire liko nya twakanya otabanga nga Jupiter yaito wona igoro twanya roto mo chairman kurugusia kurugu Vincent kama simoga moga wona kere chairman aro mugusi epati deputy party leader omugusi presidential candidate nyomba itari mbura yenga bune kwa nyoruru monta agachire nyomba ogore nyomba so ime uteko benge nyomba ne yawo igoti gatotene namo kutoka ende kuchumutua toliye keroge yeito buya na ende moto sabere togendera ko bahamo Toskabosio mancho murigeria mugavana we kaunti ya Nyamira mheshimiwa Amos Nyaribo niko bona kandrenga besa teyo ya sirire
iyo isiro kurwa sekigancha kia World Bank niga gocha maiga yo moseneta Okongo Mugeni kubatuka chinkwana ng'anigo ekigancha kia World Bank yatenenirie esiro yabo gocha se county ya Nyamira hasekeringa nigo botumike obebweni byo yobogandate konekiwa nyaliboka gukwana Samatanga yoko moina Samson Omae ime ya isoge eward ya sense mu bunge ya Borabu ase county yo niga singirere ngamagendro niga gendrate gokorwa nekiganche kyo kia World Bank asanya koba kagotebanga emerobiri echinkwana chiga tia baribande nigo chitari cheken nechi wase chito kia World Bank umugambi ko kwanda maruba yochoire esechi barasa umo nyalibolire chiwase chito kia World Bank ngomaitege songora soma maruba likirwa kurwale gavana na igusena Okongo Mugeni okora kwa Samatanga chibesejire cha World Bank chiasirire tima itinekene inayo manyete ari gotoka na banale ko muburi kedo tate gosaba chibese chirigota Nyamira kora ntene timu yao chitumike buya so that nya chigokonya abantu abanaindo tebinero ko nganere anganera matange kaminango taruko otokororo ebintu biriago kwana nae gwakwana atwamanya ingobotebekene ingotari gotebekene eira twaruete ekaromwa mwatochorete. We thank you, we have to respect it. And erio moerio neria abantu barwatana chibese chiasire Nyamira besa teyo yasire no ndururu amangana siasa weka kando kwanza morigererie the reasons why ekiagara no moina narikari rube efani na begotenena arafu weka February meet cheirani uchibesa besa teyo yasire no na yamo asoko korro mwancho murigeria kumurikira hobotugi bwechinsu nigo bono ase ekenyoro kiankora motobo kegotoka Bunyaiguba Bunyaiguba sub location ward ya Nyamaye semo ibunge West Mugirange county Nyamira yamatemo nigo bono ibwate ekebago kyobotugi bwechinsu ekyo kiagere nkayabo kwegenderia sobogima bwabo nabuno murikito Vincent Munda agotumanyia sorobotiro kubwatia yamateyo nigo yate biribona nigo ebegete omukia nonye bitango birorore binge edimandi ero yechinsuire igoro okumi abantu bakora chinsu tokubaisana kiaro kiro muntu gategetse ekibesa abandi bakora batayigotwara bamanya gochaka abantu bakikoibari bari yo kugora kiata gutwara kibesa cyakorensu asekenyurege kyangora motobo nigo na umiranire amono mutugi wechinso korwa Peter Masogo Nyauma Masogo abukare na kabeiro mu bisabo ekibesa nenda kabo mwalimu asegeka kiemyaka 10 goika kogenda gutumuka kurwo bworokia asetaro yane yechinseme icho nigo na monyorire kaimugetie ndagera eyakwirira chinswe asechindani cha isato neke bagoboigo achagete karomoke karengete kwerageria ana ajagete kara na arenga primary mwaka 1964 ana ajitugete naria kwanza ajagete janka ega chinkonyeji smart fish Kuhetera ogusira kurwa serikali ya kaunti Nyamira obere gakonyora maigerio ayako morokia bunago korobo tugiobo serikali no yatorete egento ko kunga economic stimulus tokae uchibesa Nyamira kaunti yatwa yatuchiri bukumira isana ibere tokae nenda ye chinsu nkaruo serikali gatoa ebikoro ngajago tukabirobyo Kuhetera amaigerio awa kurwa sabo bisabe serikali nali abegeto mukebo butugiobo bwechinswe karengete obonjoreria na some tugoro ni mwechinswe na famu Africa bana korwerio no na jagete kutugo jinswe ebe biasara na tugachinyinge naonye Masogo ni gagoteba obutugi bwechinswe ni gabororire bole ne baitenene eyo yamukonyire kwegendereria asenka yae totebe bongonyete sana ese chingini ni mwaza jegentaria kebarike ko scooping net abango jana scoop jinsu bere satabu ajinari yo chingeni bongonyete nje nekero nare merwe chibesa cyo korbo mu wawo na bono ndengere tyo chikokoro boyo nkorera chibanda top yongo ja kubwata mambi ngoni nyore chibesa ngoro boyo mbeke chibanda iyo nkonga bori chibesa kando no kuragera kereke bago gokora ngocha kirene bitango nabo igemeribo ao nere aya nara mu bwateranite no nyendagera ya ekere rigoro ebaita nero una narori sana bono na ichina etuono maega una jakinire bwangu na bondo jenge ngenderete buya etange kana ne rigoriri ndaga yere igoro sana oroje igona ajitenga gacha nyumba ngene chindani cyane nkira gotwa meto tukatimba ko changa egere narinda bantu mbaira chinsu ichibono chiregesona igo amangano boibye senje mboyo lakini una nareta nyumba ngene chindani cyane bono bantu mbago chokya nondo muwaso nonde otuko nabonda aboke ntare igane to chindigereri igo amangano boibara bwo na sigete
aya challenge ende mbwate ga kwane nebinyi liches baga nchikora laimi ngoro mabire binyi biri iroka ga bigweta skills yokiaro miro msuya kore mara tiliko kina uchibuyayo very difficult to maintain oboibi bago jabataka kwa baiswe ya mabosa enambe nyinge gutakabaye kubosa kumina ntabwata kuruje bosa mbana njengo tugane nigo narigire komanya kerengerere kyaye igoro bunaro cyo butugi bwe chinswe ime ya gusi nabo igo ense yeito so butugi bwe chinswe yo bara bakong tari onde bwa sura so chibeso twari nyinge cyo koroshia fish pond chibeso iko twari chisane cyo koroshia cyo ko ba fish feed kando nabo oboibi bore igoro gokumi njebone advantage mbwatoroje nyomba na reta ngene fish pond yani oyo rare igakuiberu abantu baje gutuko babwatana na tibaire bakikoze weketo ko muntu omuremeria against these challenges kebago kende yonsi ogokora na getware bitango mono bekomokia na lyo bugima buragendere. Vincent Monda, Ensoko TV. Biamano murikito Vincent Monda no roboto ruo asenchira yobo ikana rugo tuike chidagika 30 igoro ya chinza isato chinga kichingia choko ya korerago ase amaya litukeriga kurende kumanyenga tunkore na tora sensemo ya kabiro so asenkwanito ya beno butko bwarero ase tura chego sangano moganito Mheshimiwa Douglas Orutwa hoyore lekerenga gikorigia oborai we ewodi ya bogichore gotoka nsemo ya West Mogirange County Nyamira asobo chore bonne bore bosia setoko chikumurikira mange ayu harengete siasa ande mono choro ngorwa gusi nensi ya Kenya na begutaka kumanyekerenga kyaye kyogo eso ya kurigia oborai obiga wage siasa gogendra gosangana intwe inyoranga nkwira na tore ase kagete getambe koiregati ya mabori ago na kwenekya gosanga ebirengererio na etoskare. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Abanda abange bakure because wesibole mochi koko moita what a right yokubaboli nganki bakonelyo bulemo paka abandi bakoliga n'emyoro no ichire nyomba umuntu nsechindo ndoko koro konya okore pita bwati gende bweita Amakweli yo gwicanya chisege okwego kyo konge no bolebi no gutumya amaryogo yo gutindia barenge kenywe gwekya Chinko machintindi kubwatekane mebasokano y'ekibara wetrase chipigipigi ogotama na kubura kuro chinka chiabo asemya kemenge bandigireza abana bagwakagenda bakabona itana goza bakabana bakababanta abana amuno butakobwere negative bikorwa bigendere tukubwaterania abasai bari bakonya marimo ase chinsemo ao imeyorogongo wagusi gakoni litanga chibese iki ali akiere elia kabere na ache naenda arorenga nari gusukia keiga osebese nenkonye kwanyora naende oniri elia kabere wone kera oniri obolemo lero muna marema akeire kwanyora obolemo bwakorereki waerire ne kero obolemo bwaerire bogimba bono mboye sari omonto ogenda nebisima rende tokunyete oigore gesima osoima ine ningi kusikiagarire bikoro nebi kogenderera kuiremeri umurike ito bobo nengia Daniel Omwaga nega iremeri gotukulia asobweme na gwasyo kinganeye teneni buri abantu bari grounding aki ine obole moboiga mbuwata mangana dons kugaraiga na bagota binga yayo boiga mbuwate bina abantu barwanire mu kiyoga abantu bayitanire tomo chago sonche getesini kiao kia bene Ensoko TV ime yomurobelyo bomugondo bw'amakweli bwerere maiso marore no gwichanire bikorwe bi Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Ase miziki yabagaka eri abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba
ntukwiba abasae aba bakurwa njigenzi emisike kogenda bwange bwate kia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 uwika ensa AM. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to mogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomuro bere oberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomugusi Mirna nabali b'ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa yamangana maya onye kubwatari ibolyo obosemya gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko lye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi Ensoko TV oboroso w'omuguse eye n'Ensoko TV oboroso w'omuguse Mancho murigereria karibu sana ase ensemeiga ya kabera se to kumurikira ching ase to kumurikira andamono hobora ibwage siasa kurwa sorgongo rwagusi na se studio no maganione umushimiwa Douglas Orutwa chikonya kobaka gutumanyimiro berio ngakiega ndrete na andamono kero to gochia kumurikira higanga yaye yokurigia gweso ya sobora ibiga bwage siasa na andamono asinachika gukumanya buri tengani nigare nekerenga kyogochia kurigia ikirogo kie ewadi ya Bugichora ikotoka se ensemo ya bunge ya West Mugirango county ya Nyamira. Karibu sana mheshimiwa sa studio chetu. Asante sana. Asentunde ntanga na boko mukwani mugusino muligeria elinde tutaraso asenkwani itubutukubwara. Asante sana asamaleta Nkuruku Douglas orutonkeo goselisosa na limanyakanete ase ground tiangirali bageli okwana abagusi bonsi Nyamira Kisii na abale diaspora mbakwani wairire na indemba welcome wocha asogo ligereria gusasi debate tugwate ya lero etujukuligereria siasa agusi in general and maybe development igono oyo kwana Nero Douglas manyakanete na lisosa na inde gukora apart from siasa ugendete gutachia magima y'abantu baitu ase binyoro wethera ase chiwirichia amatunda tukubwatira na abande
eri tunyale we empower abantu baitu nto kwa na siasa unantora sigita abantu baitu asama genderero igo uni nkurwande ase organization ku empower citizens against poverty saroko NGO which agenderete kuwatha na organization chinde herinde nyare gokonya abantu baitu babogichora na Nyamira in general. Yeah. Mbiamano nade hase gwate birenga tari siasa chio kamera bilunko bekwerio kwene kia kobakonya bananchi asense moya magendo tutara so ase siasa icho igati yebintu biri bigerete kwene kia magendo na boigo kwegendere ku mwananchi na bananchi ne chisemi tutara so ase siasa murai wense nanya tukabaga kuruguchika buna aborokwa bon siasa ense ya Kenya banyara ko babagwikirana ase echiskuru au kuchakire mambiarero ebenga mbabwati chibesa school fees mbabwati chi uniform baswe bagendria se chisemi kurwa se award yago embunge yago ne county yago norongoro gimarwa gusi ninkwani gayo murai wensa enga kikwayirite asenkwana yo murai wense hoteba aborokiwa kusaba na bakora amatema a grade 9 banyara ko bakwenda chiskuru bonsi kwenye pongeza asante sana lakini nabo maete enkwane gukwanwa lakini ebikorwa ambi wororo igo until twarolile tebona yakwane tuke siasa isalji kura chabere range elinda abantu abana batebande school elinde naende baseru igo tigame kimekakati naende tigatome capitation ile wene to gutumuja se school elinda abana bekerwa kwende school obviously nkuragira bale obviously batakere ebitabo batakere ibintu byose na umwana ko uboliye kwerende ibitabo ende school lakini mbale balia maybe barangera uchi school kirale tarado tebya nakia bana babrobo bakwende school kero ikaba yuse affair para na bayiburi baito nachi hasenkurugusi barabataka amapatabo na bakonyora alense igo no there is more need to be done especially na kwerende siasa ya education yakurugurusi tigatebe abana babataka borobo na kibawika chu school na inde capitation ya tumirwa se school so abana ba mbato mu school bosa and again mambyo nyoro babe close igote aba kisiasa if we as said tiga action ebe forward and to make sure na baibodi na boroba make sure kegera batebe we president ya dera bana ba school tiga ren na borobo baira bana school so that mwanonde tatigara school Tero se bona se enkwana yaito hase turache kumurekera amanga yo akorotota ensemo ya siasa kurende mwanchu muregeria nare gari oratake komanyanga oyo koigura sentunde ntangani Douglas Oruto watebanga ase ground bakumaite una risosa ingi ya koeto monso okaranga tigawe so ikurigyo bora yubika kwa siasa ali tangani tali gento yo komonso ne demand ya abantu have touch lives twakolera abantegas unanaruwa teba twakonya abantu bali malete ibirugo twakonyera anone ritalio kalisosa irutweta sijinde teri kiringende ko rwi ground kyemyongo abantu bait basmekire emyongo turi emyongo babere empowered matunda nateba twabere tokurwa kolikande proposals na konyere byombe ko walikira proposals byombe byanyore kibesa nebinde tali in the process na nento gende gukora various economic empowerment bona abantu barorire ewodeli yabo kichora netagete umugambi gosinete leadership ekekogera ekirokuligerere there are so many projects chitigire nchera na jipara cheto nchera ba complete magana ya protection of springs amagana ya abantu baitu ko empowered igo na ya abantu baitu ba demandly baterengenda se ground ngendo kubakonya ninge narolere una nabakonyere in this time tabwatigas tara nyora gas in the yons but na very good touch lives sokonyo na nyole kiro kelia kyobo heshimiwa kyobo MCA in the nebinge bisalikitali in the county government oversight the properly we need to do proper oversight as a county to Nyamira registration nchitakeina and to represent abantu baitu wia so erange ninje ya chira sinde bone sale abantu baitu bantebirie na buisaine wa show leadership kera leadership ke tukonyerigia tali ayo wete na nda etobogambi abantu buka bakorana
bwene iroga bagote wisande bagotebiri no nyago to represent umushimiwa ase oborai borororo atari ase county ya Nyamira yo kakero kobekana ya kisi chia borongo bagusiorogima siasa chirororo no chimaete buna chigendrete okungusana na nkorororo akeiga omugavana bwe county ya Gonero ratwaro okungusana na negati ya ba MC abande kero abana nchi bagoteiri genda busio nayo manyeno mungsochire kero kurigeria siasa chia bonega ayu in a position yo kwene kyanga no chikonyara ko bakoko 15 bose koleta change igari ase etari bose kwaraso mere siasa chigenda to watero na gingo sekero gekega ninchi kolenta monchori ganari siasa especially ngiso kwa na Nyamira senkorukorwa siasa yabere ya Nyamira yabere mbe abananchi mbaranyora magenderero okufratana kwa beire between our MCA and governor and to me according to me blames na beko enda asa habons twaikire tubade self interest unabona kurwa ensemo ayaba MCA abange engencho bakorwana gisegijira ari korwana buna bakorwanira umwananchi ekora tinda yumwe MCA ukuburia amangana yejipara tinda yumwe MCA ogadana nto abegete budget ya maje to abegete budget ya amangana ya maliogo lakini bono teraikrana batuiwe kwendele ground muntago teba buna egabana ekoliyuka which means unandi bare koli bonse utango tere bakoli kwende nandi nigoteba nagabana nere na rumya ekogera nere is a figure father nere umu ase account nere CEO ekero nera korora ebintu bigusarika egekogera budget ekurase executive aba MCA na bakonyete bakonya approve in the county assembly ono nere chibezo chiri abere yakonyora from the national government the national cake area egocha yama kuwaterna ne bangeli itakorusi twabere tokonya chibese chyo in the last budget kerango korande budget analysis twanyora chabere usine billion 7.5 billion na chirocho nchiwenete gusega banne bwende go demonstrate as what have been collecting on tax ya chiwese ngonya ku national government project nere ya project P in the projects on the ground but take out to konyorana that even some of the roads has to kurwa para njiriweteka twanyora essential services even nyagetari kwanyora maliogo tayo kwanyora even ECD teachers they have not been employed permanently casuals kwanyora bande kwenda bari without emeshara iwonero na bego toro kiuna there is a problem as executive and also there is a problem from as a county assembly kigeratinda iwa mu MC and wenso goteno gateba endo tokubuna in the county government on the county assembly na ne kwirende abali mutwa tete baisidi bari permanent na abantu ababale casuals twatete bakano meshara ne para na edeti budget yebese yaliru is not no we need to legal review there is failure in leadership you know nsa koi with that livaga nintu na utokunye sumega kora ntoro just failures cha Nyamira asichirwelete mbara watebile chinse mochonsi inchubente komochua nande chinse mochonsi inchubente kuira responsibility lakini asensemo yaba MCA no baratebe andake to atemire ko pushe miroberiga kere gwika sensemo implementation as executive tiri gwikirana na kigati yaba barigire ko murusia bisho mugavana sentu netari ya moch tari bere gwika nebanisa to chinga kijamaiga ntu atware to kubagikana se ebunge county ya Nyamira tukatware nsemo ebunge ya mere mashinani yendera se chiabisi chiri gazetted na serikali pako no mugavana ariko base chinga kichinkongu korigiago nere yago tumeka go implement emeroberio yaye aye buna Douglas Orutwe kerangeri kyo boseke kori kyo kya negative nsemo kikware komoche asenga nje gete Nyamira bono tubwate chibunge ibere ali tangana ntara enda si chibunge cyari ngibere ali tangana kara ba MCA bago dana bakole party yabo nagiyegora bakora impeachment ntumanye tebune budget korosiwa yaruge executive ya county assembly anainde budget ya itsanyo budget ekero mwaitiri chibesa in the county assembly ekero mwako ile financial year yaire
ekero mokonya chibesa chiri mwaetetie chikorete ebinto bino mwakorete ekwerende ntubwate chinsema ng'ibere isato aba MC bawenta gokora itang'ana apart from the impeachment bawenda korangere sectoral departments which county assembly babasamoni bababorie this and this twaethe chibesa ngimutakorete usi chibesa chiariro twanya kuigwente ekyo bakobori ento kindi giakabera apart from the impeachment mbarali kaliro betu ICC ntubwate chiboti chigokora ekwerende so that tumanya ICC aba MCA bonse bakorire ekwerende then impeachment ne what the process yae so na impeachment by the powers ekero baku impeach the governor I don't have a problem that is their right lakini bono lende ekero kunyerera impeachment echaberanga isato inya kwanyora aba MCA impeachment entangani kwanyora particularly tiangwana no mu MCA onobo kichora kwanyora litangani ekero balete impeachment alenge side ya Nyalibo como tetea kabisa ekero impeachment yende yachigocha akaruka gaswaya esali alenge that time alenge nero olenge chairman ya kwenda magana finance appropriation impeachment ya kabero otuma bononte bie ingi ya change in between here so a problem tubwate ne interest ya change okonyora interest yane yalenga abona ya change na change chigaiga igobo no ase impeachment ya beide Nyamira nturugote batini gote na totally the governor tabwate magoso utango unandiri aba MCA abangi understand it their work, the oversight work. Aba na ichimba rororo. Mbarache even back to the by educate even the baccalaureate civic education. But they into to go the governor. This is saving the bit of salary naked and this the amount of money. So that erihinde no anaba na inchi bamanya gega no anaba na inchi mbabwade the light yo or equivalent. Ono lende the impeachment chabe it's unfortunate. We have lost a lot of money. Collect impeachment yakoba. Unawone ya the latest we saw the auditor report chibese chia to make the legal expense na hoyo na wo kumichara uja korosi para iberisatu use not you go bona sama na impeachment ibindo bisare getenya mina nebinge there is even we saw liruve legal circulate even online chi World Bank ne funded Nyamira where Floka and Inchenko represent amana civil society Floka na each other project ya World Bank chiatene niwe esali in one or the other audit queries ncha tometwe to some project ya with the questions moja torase enzalo ya World Bank to kwana senga chana bama senator raised some questions lakini mugavana na kwana ritukoriare yote abanga chibesa nchiroro ekerangere kiritwa kwanda gutaka kumanyanga okobagekana we bunge county Nyamira chinga kichamaga andake nkuirete konyoria magendro eyo roka ina gwikira boniga oborai boro rombora ikirani bokora riburu biyana magendro sabanenje. In fact impeachment chabere Johnson pekara chikoba umuntu ko affected no mwananchi ego gerekero by msiba they have started impeachment process na executive ne the way that they are equivalent at the end of the day we ruse equivalent no one like last time ngwambulia kulikuwa na bunge mashinani na bunge equivalent gali kuba kikana kulinkwa lete even ibintu bigakorwa illegally that is as a county to Nyamira. But again, ekere ruling yaji ko kona enda se kere ruling ma dekine kirinki yaji the court. Kere ruling igeli yaji ko korwa na ende kama ko rule egadana mashinani ya lenge bia which has resulted Nyamira kulusaro another money as a county assembly where speaker ya compensated ya can just speak una like as we are talking right now itu akana speaker ibere oseto wakana speaker ibere Nyamira because Ukero wa kere court ya rule in his favor costs number the work no musharo ye baketam ya yere which already kagete baka ne part of the money chine waka na chire so muchi asara chibese jonto waka na speaker ibere muchi asara ngeno mwananchi na this is our tax money igobono ogo ya mangane kero impeachment erororo nturugoteba na aba MCA mba colleague ya impeachment ego no injinsa ko and county assembly no mu MCA ekrama gosale na ndo the collective responsibility
to summon the departments, chairs, we are not satisfied. Then we have called the governor and we have evidence. Ultimately, no kumwimbichi. Yeah. Ngwa kwana tikatuske buse kono tukwande nkwane ya rentreri berera sama tukabwa ngoga neba nemirobero yana kiwe county Nyamira ntwara ekero chakiro mugavana n'abaraibande bakwanire sana kwa kwandege keke okerenga no mubwatani ore in one of the civil society group andake ko benefit kura somerobero ya World Bank omo senator okongo mogeni agotebanga ikiganja kya World Bank ya tendri kokora emirimo ne county Nyamira singa nchubo tumeke obubegwe basi chikobwa tukabocha mboma ene kiborora singa nchumo gavana naiso kyotebanga kiganja kyongera ati nimero berio na magendro nagende tuno kubwatira negati ya Nyamira na World Bank maine mboli na ono nche una nagotebya and then the civil societies in Nyamira County ngwikala sande Floka project neregende ya Nyamira kwa Floka financing locally climate actions. A county Nyamira this last financial year, banyo 164 million. Bonaiga, they are supposed to be given 200 million, but already 40 million ya konyo chabiri released. A chibono no aneri rugo no aninche na ba contacted as a civil society. A representative bagate abarure suspension. All those programs are not going to move. As a Floka, brother na chibese nchirire. That is the truth of the matter. There are other two programs, KISIPS program, ne devolution whatever programs, ne ya agriculture nero, audit queries. Here we asked the county governments, egatomeru answer relevant authorities answer audit queries. Ekere audit query kurwewa, it is said that there is a suspicion that jibe so to make which be survive to mbara account for. But when they could documents, but when they to explain how the money was used, so ekere chiatom several times. So it's unfortunate, but yet correspond. So even the people from the World Bank in Budget in Nyamira, I was there. I was studied among the team. They were also asking some questions how some projects ya kole Nyamira ekero kuligereria kuundani inko achibesa ngote chibesa chwende okolera ABCD onte hino wakole ABCD orwe report etagwa supportive documents igo ike question error ngango evidence ngango no ile receipt na neme smart kwa golitenga ngali koro kingwa golete receipt bone kero Nyamira county etanyara wa account for those when the audit queries, no, there is a suspension. It can affect even Floka project. The World Bank projects. Once one project a problem you have detected, even the other projects in Djibouti problems you could stopped immediately. Floka as a project, they were the problem, the climate change project. But there are some projects World Bank were the problem. Those are the questions the county government of Nyamira has been asked to explain. So let us hope we the report because it was just a suspension. So if they give the evidence, this is how we use the money, then the project will be released. As we are talking, it is in public domain. I have the letter from Badi, the Minister for Finance. Even me, I was sent a copy because as a civil society, it's the civil societies, but when they go play oversight, our projects, when they go differentiate na siasa, I thought that they want to be in the big collector na siasa, I want to make the period ya siasa, a kerobi collector, or yonda copy that so score the other. I use not. Like they are very objective, and I thought that they would defend. Neduna Nyamira and the Kajiado County were suspended. County Chief, they are suspended until they satisfy. They don't know ki but it's unfortunate. You know, financial year no matter Nicolan. One of the second quarter.
there were programs here when the course go learn from even January. But assuming that one maybe as a security or security is not a suspension ya vera lifted maybe next month. The program is here because one of the new story kai financial year ya secure chibese china ndijira ne back abantu banyamira na bakumia. That is why we are calling upon to when to website na besanji unakende nkiyo keroro tiga Nyamira County answer the audit queries were asked a suspension ever uplifted so that project chikole query etetosko siasa ngencho ngane yo ne ya ntedi bera sama tuko abwangoiga toche asore bono na ribori riganko burtura baraibonsi bago chaiga ase enkwane abene haiga Sensoko TV anemono aba murengete goso asobra ibage siasa narata ke kuborie as a responsible leader na rende gutwaro kwigena ngako gocho so ase kiruge kega no chikuikirania gatie miroberio atu akikoire kokonyo bora ibororo bono ase ensemeri batari goikirani buya osase ensemeri bagoikirani kwa bakonya comment oboseme ni chinguru bakore buya tutebe no mu MC ogo neba ne no mbungo ogo neba no mugabano ogo in as much as na enkori yore kero kega 2027 oyo robono what measures kwa bekira komo konya ikirane mokoriri ubia apart from mugo criticize where he or she goes wrong in as a person tiniko de criticize what we do kero bugambi obo ugambira sagambiri narakora maya naro maybe atalaikirani wherever we meet no nenere we encourage into injustice ya njara ko bayokurama but take to are living the because we pinpoint na utoko motebia umweshimiwa this money ya froka tunabono a suspension ye again that tunda umwe msie onde bwenso gatana nabono what is the solution is not we are pinpoint we have raised the issues not in bad faith not that is at the siasa lakini sasa tutagete we raise these issues aba na nje baba aware and at the same time na baraya babalegeti bamanye bintu bisalegete because one yona balegeti and don't buy desco erinde babulie ba find the solution like from our civil society into what we do we have written memorandums we like our team we have written memorandum to the governor yoko pinpoint ase on especially on eketo kwa analyze budgets nkuliga dole memorandum to ateba project A project P mo the verase annual development plan or was to aligere CPROP or to aligere their document ukuligerere to roge the yase theo ase ground no more than complete kuligere dole even auditor general report see when the control budget reports ngo pinpoint ngoja to achidigirere to ateno na ba MCA to aba they abalegeti bintu gete mbiri right inna kin no more bono no more in the position ni more elected can you ask this but do you know that in most cases it's unfortunate kwanyora apange aba MCA abange babwathe of interest una kindire to alkolika report memo to alika counter assembly and to copy counter assembly but it's unfortunate to konyora they get us an avenue where someone the department where they don't get that wrong ntuko maingi goja kia bagendo goja twanyora report to go my was hands money go change go exchange hands kwanyora in the gear cool like that you go no as a person au kulia ekrokia bogichora ward kole history these issues through the radio unaona najira say a CTV and Sensoko have explained clearly inkikegende the Nyamira wonde get to explain abananchi bali bawojeti bayigule chibe a suspension error aba MCA bayigule suspension error we expect now as an MCA okolegali egas ya kwende ya oversight o tebe froka project mago the last time tiarenga se pache toro kiangasa moro se kindoje no yenibere toro kiangasa mokoli the project ya froka baende bakora oversight tunakere in my ward ndole chibesa yabekeretu chibese chinchiroro unanchiyo then umayoko da wono this is the reason I want now to impeach the governor you know no ana bananchi boga bagoko bwatsi egekoro kubatena ekeltu aideti budget chibese nchiarenga ororo chigirant chibese chiarenga chigirant na chira kwende ward yane to abegete chindo chikomi for protection nto abegete amagana smart agriculture lakini ajira kwende ward yane na nyoli binde bimbi
mbiyo. So that is when now you can be supported. Yeah. Na mange ndo chaga ndate kwene kiwa ase ensemeyo tiga turacha bono asore asenge njome de baba teba siasa na chirocho konyara koba gukoira obubuyo bwiga goiko ibange utware manifesto utware team na ubigo beke meroberi mbia wekera boniga kwibwatanire na murengo ndi bwensi bose no bwate kiama bose na kirobereti kira 2027 ego ikange litanga ni Clinton epati tali ya leo jo kolegas umuntu kolega epati enga ekwende gali umuntu jo kolegas naye lakini lende bono the way things are tunaba kusi ni ntuntu taite gotena tobarwe unaba kusi bono chia alignment nyigende take round bono we can send to what Matiang our son ogotena for presidents tubwada no mulengo ndo UDA na bande coalition ni gatia litanga ni ndo nagote yo wananchi apart from the party tenga tora roisa leader because mbali bagoja kuyagia somora igete isalia ewefu yere ground to maguro to ajora barai na bono toja wake suti kurumba kanse isali maybe na ikira ko nyole party ya Matiang is a candidate ojo kolega se president into ko boli chikura tigapa nanji bale boli una naki umuntu yongo chora na yakare asamatiang usagara singo ekwende negas lakini for now e wind into tota gotena to baru no mugusi into bono iga abande unanche ono we are supporting Matiang ekekogera umugusi tutabetiamo abagusi tutajetiamo then definitely nintuntu koba nintuntu gusikwa no anya bandara tarida sinkura ategera se siasa babadana chikura chomo gusikire chinke we cannot okole kwerende bono nyeboli question about these leaders bakobole una chire chinke ingiyekogera abana siasa babande korwa se chire chinyinge bagoje guchirike jagusi so which means we are important turabange ikonto wenede gusegeta nabantu baitu babwade chikura tubabange kura diyerenke ekekogero isogoro ne president elegeti ya wenede ne imagine ya 200 votes 200 just only 200 unathaji no orte kuru asegete kuru sei tonyamie na asande odango be the president igo narrative to dana na baketole tigatonyetige nturabanga na hende nturate abuna Matiang ajo wake nabagusibuka Matiang ngo endare wake na nepsa kubindi so nkiyeko geroko na road down wo chaso mu gusibuna torabake so lende inchetumi litangana na hotebi a party will come do sororo lende lakini tonya utayaba gusi tigato bwati se ita story lakini naende na caution y'abantu itona naki a party tali ya leo jo kolega egas omuntu nero jo kolegas abantu mbara magaga bagoja go bwatana na baswa Matiang nang akunya kotera Matiang ego nankoro rande no na abantu batara perform on the ground okonyora bago dena samatanga wa na Matiang ekwirende kero mundu na maida Matiang na we are supporting him so Matiang asa atakere jikura isko yabono onye asera ya as a person injuna Douglas apart from that just Matiang inkinara kolere ground as opportunity rimbate sinin have I served my people have I done something keko gera keko show leadership are you seeing that so kereto kosko busia singenjo ayonsi tona na kereto kolchi koliago chiko kolera ayonsi tago ikrana onye bomombo ya sai gatia bananchi na abarai na ande obo mainembo linga asigatia bare bage siasa ndemo nokurwa sorongo rwagusi mbara kwa na serio yiri muntu bwada bakumusenseme mbare bakumusenseme iga kerotoroche obachori obega obana na 2027 na inu na muguchi gweso ya siasa ikiga mwatebire igorari ekerengera bukira chikobekemo inunsa igabuna barai enkwana neririera abe yogo chikobalentamo asengencho county ya Nyamira yo kateko nyara ya mabo ya gusieta yo nabara ya bega bonsi mba konyara kumosira Fred Matiangi osonde bwensi no bano muske maragora chikotenena banyamba ko bwatana bachamo endo kero kwemanyete inkeli na ekero munta atari go support Matiang of course is a democratic light ya yere una ekwendekera abantu bonsi no bane family ya mwana bagonyo mwana na ro hukumina ego na bogo ba you are the same father the same parents lakini kwa nyo mwana na ro rekando bono ntwige ndo tuwenda ko kara una leaders abatu kulige biro litanya the main core no kurate y'abantu baito babwate chikura ego na tukwana no muntu busa
though there we are supporting Matiang'i, but tonyora bantu mbali uju waka kura bantu mbali bwate tikura still ntoko konya our leader itangana nabalai tikatute abantu baitu babwate chikura area kabere tikatu preach into go peace oyo gote atari kumo support tikatomo reasons tari dogera na samatanga unabone yimbo ni Matiang'i lakini to bring more division tigato twikira ne ase birengere because ntuna bana abamo to wade ase nyumbi yule ne nyumbembe inchuango tokole kwene nturamana so ikartu aletre unit na Matiang'i ne tigache ground abika barayi hamo tabaso gutwara una numura yoyo mago support unabona una agose una bachumba de no yana cholir una numwe msia de no ero yana cholir sequerent ase biroge byago chance birobyo tigatiga abananchi boka bechorera barayi babo ekwera barayi abananchi nabo maita barayi babo lakini yatiga unagendete korali about unity tigachiga abanechia cheito our leaders korukusi bachamo ntumaita abande mbabwa the interest ase serikali because maybe in one way or the other they are benefiting right now but I believe ekereko nwe uja kubuka na bayo kole kwene kigara to we expect umuntu uri ase serikali bono yo konya kobeka obukima bwaye omode na nchugo chagaiga bago de nje tigana arabega lakini ende birengere binde na boko ja konyorwa utambukiro gira ase to asabwendako yeah na yonse kero mogandete kuiroberia na bose orongora gusirora chi kuiroberia na kero to kuigora chisimege gatora igwa mabori abera atatu kurwa se abana inchingo sabo mo director na anya ka wancha beke nambaga gwase eskinari mwana inchera anyerore anyariko bakagwa kesini narurata kumenya kero siasa jorongora usichi kuiroberia to kweba gukwandra siasa che serikali na singa na chiro cho in one way or the other nkwe go affect chire nsa ndwaro che kiama ya Jubilee abange bare go enekia obwa banga omuske Fred Matiang'i osoira se esaiga ya bande korengana ne chinkwana cha lakini ndwaro chenga se amonchero yobora igwe kiama keri andake asegati ya bara ikurugusi mbanyorete ebirugo ane mono kurwa sense mo yago ya West Mugirango mujumbo mukuru Vincent Kamasina nyorete kirugo kenene kyobo chairperson nemerobiri yoko ane kyange kyama ya Jubilee ngotingakere eyunga kibone go chigo komukia abara ibari asorongo bagusi andake kwegunga siasa cha serikali na inturi bakari tondro rochus you see nchemanyete patite yo jago form serikali ya yoka bita Jubilee bita UDA oikato form a coalition ntobwade chipati chinga cha bagusi ntobwade UPA ntobwade kyanyona KCA ntobwade DP mbirora kyamagara nebinde in that the end of the day Matiang'i what was doing era the national party he didn't want a village party but at the end of the day party chose pinji chamo chifomu ndo yego kwa coalition this coalition lende election italaika kera aba unfortunate the thing una Kenya tonyemanyete that maybe Matiang'i tara win other party cha win ya formula serikali ego toe pesis ekero mubwate party ene ekero mubwate igari yeno eko ba pesis muikarase asete bo mugambe ni mubutolirwe ya keke you know that is basically what we are telling abagusi but babwade doubt na one not to support Matiang'i na takwira ango tena takwira tokumana kinya sabange tevintu but rendegera aba unfortunate thing direct ekero bwata abachumbe ekero bwata aba senator ekero bwata aba MCA wono nte una wono wetangura ababunge mbalenga bwata abwata ababunge bane lakini ngole the third in command nere esali abwatepa epati iwono ntutu kote abagusi baitu nonde bwensi munabono Jubilee Rosette organization litangandigana congratulate Kamosi asoko ewekerugo kelia kyo wachia person thihage savu bona savu tali asavu abagusi boka because that is a national party asavu abantu bose equally abantu bache mbakole nomination indoge uje gita party chinyinge nekere nomination etari ko right kwanyora ni abantu mbangaje the ground lakini kwanyora muntu ndutangana na besa nkenke kwenda se party owe ticket you see ekerona rusi woro na bokonyora wono kwenda diva ndipa
But you go to the expected the alignment before 2027. The alignment Matiang'i nagende gutara kuligia basani kuligia the parties babugather the same vision to change Kenya. So lend those parties ekero chuja gocha together into we are there. So no lende oiri muna narugote buma the party ya rere gocha kolegas. But lende for the purpose yomugusi to chamu eni donyore Matiang'i nyola abachumbe nyola aba MCA nyola aba senator from even if different parties affiliate parties. So we're making Mabe very strong. Unataka kuiro presidency if the worst yabira like that onyo anaka bwate libaga ikara kurangirwa emesa oteba bachumbe bane mbwate mbanganiga aba senator mbwate banganiga bono nkyo gotwagura asesere katumago join tose tokole kwirende ngwa rojo nenga kiyama ya nyachai kerate nene tena afford people tugatwara abachumbange mos kurusi ekero kibaki atagete umuntu kumwate asesere kare. That is the time to abwata ba minister bange korusi assistant ministers korusi also asomugusi to benefit. So there is no asara na ndekero umuntu minago tenena tagutwarinda mwam yego no mabi no tenena abantu bari babateba nankinyare bagiyagero tenu dango ninje na tenena tiga tutige kwende itego tokonya to endo morio yomo erinde nintwe torokane tobe abagusina abantu barorova. Yeah. Teatura tegera bono ebirengererio byabana inchi ase chideke chiga chinke chitigarete ase twatware nkwano mwanchu murigeria yokumurikira oburai bwa gesiasa na magendero kurwa sorongo rwa gusi no turegega no Mheshimiwa Douglas Orutwa uyore neganga yogochekora abana inchi kurwa se ward area ya Bogichora sababu kwa bere kutoka se ward ensemo ibunge ya West Pogirange County ya Nyamira tonyarko batukuigwa igachibirengerio naye Mheshimiwa nabukuri kama ya ganse ilindo chunga batuko yera ndia senchirengi. Hello Nsoko TV. So biya gibwa iriwe. Waire buya ningo toko sanganera kurwarari neri bori rya gaso Mheshimiwa ndije so. Oyo mo sanganera ko kukyumuri kuyitu yitambo cyana ro skuru. Aigo mo jona ro injero ko kongesa kwa byumura yo imuna kwane ko so bo kuchora kuraria. Asamagana ere sire na ozo abo kuda jeko bwana ko takamwana tabantu bakwera samagana la mayenge yiyere bala yo konya abantu babo kuliga muna kwani kirauli na muna ere sire igaje mo tebia tigagende igo nande ege biku muisa kwani la bunkira tele ki chama te go toirande omuntu murayo monyene ro ugo toirase Kietiga mo pongese ko buane ya go toka na kwa kande kuro pokichora la ora go modelo digo je kwa kero majoge igo tigande bya ba bichora kurwari echoro igoro gakiba iria batwa achore uyo rurega go pongesi yaye. Hello Nsoko TV. Hello ngotoko sanganera. Nyanchama mentario yake nario Mheshimiwa rako iguri bodi ryago. Yokoraga ngata tubwate TV ya tikatura boiwa. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Ngotoko sanganere kuranse mukechi. Hello Nsoko TV. Hello ntoko igwete kairi ogirie TV yago na turanya ko batoko igwana. Oya kuru Dominic ya kuru Kajiado County. Dominic kuru Kajiado. Ntongo pongeso mwana siasa oyege ntanga okire muna bagusito chamo ntoboti amangana ye chama tusiraba pana siasa. Nyoni chonya ndinangwa kera kurwa nchoro kangana choro murayo lakini bona pati embe lakini pati ngiyangwa ka kurso tumugira. Nikati bagento kurwa pongezi gawo. Hello Nsoko TV. Hello. Motoko sanganere. Hello. Hello, ngepsana kuru kitengera. Ngepsana kuru kitengera. Kwewet. Ngoponge somora embi yamona ukwana babusiti gato chamo. Dari turabwatirane 2027 ntonga kitogo so serikali. Nigati tikatubwate ibere chio mwerio igaiga ase ukoria gochiko korendo chabana nchabange nigo bago pongeza Mheshimiwa se nkwana yae. Hello Nsoko TV.
twate mwancho murigere kugwa kesimia se studio na bako ke irio girie TV yago na rite kuba tukoiguana gaga turabwate yo mwerio. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Karibu sana ngoto gusanganira. Na go kire sana muradio ntono mogeni muri koma abu. Ita ni tigante na tiganya saba sisi na ndanya kubalenda. One gento na lego te banik. Yo minto kwanira mangana maya. Na ndonya nukubuonye indiri abantu kiro umuntu abwate TV eno n'abangina baminto ko bayisaranse te bayigwa mangana bunaya maya kera kukwanu bamanya nki bakonoti kurwororo. Igorende nare gotebanga amangana umuntu akwanire na incho nkubwate si abaminto nyiri nganga jongoro ku Dickson kurumonyerero bwo. Biamano Dickson kwa nsema yamore. Inayo mwerio. P. Hello Ensoko TV. Ale Ensoko TV. Karibu sana. Nande buya bero muswati. Ngoto sana. Wewe buya mano magani yo. Waire buya sana. Ndio ngo atonyamira kaunti ya ya. Ndio ke moni yisi kunyaramba ya. Ono linde ni baka tumurabi ya ntu mwene na babu atengole ngiya. Na ende kene kya mangana ite wongo ngori mu manyete nande na mori na maisane na ende ura tokonyire sana. Sati umwana omuntu kana ko bonya sako konye na ende bonu mbaka nando kwa ni byanga ntu na utiri bya mamona kera mbigo tokonya. Tigataro umwana bumo tigatiro kana tigataro umwana bumo ne busi bya nando yugwate ngoli ngiya bunye ngyo tata kira ya twa waga tama gutakanya mira abuna bangna tako na kujandike umuntu naye. Ako mongnia kwande bimo director na kontinga tikatomente ibile chamwerio elinato. Hello Ensoko TV. Hello. Ngwaire byango toko sanganera. Ensoko TV ga. Omo sangana moyo. Kanda puru. Maiga gokora network ya eteringia inayo gokora. Hello Ensoko TV. Hello. Korengi mheshimiwa kwa gure birangererio vya bananchi no mongina naro kwandika go mwera gotebanga erena ko maite kabisa gotanga enkora yunenda bunegatia bananchi abagusi bamenyete tari asorongora gusirwo kaneva account ya Nairobi naro rure Kajiado gago bagotebanga enkwana nengi yakwa rubo tukobwara rase ogokorera kwa jide kankega se enkwana yago yo mweri ase abagusi abanyamira ba West Mugirango na nemono abananchi bagobe wodi eri yabo gichoro urigetie kora mwako ugocha. Ngana yana yo mweri ona rue haseri tangana saba kusi baito tigaba kusi to chamo enero opportunity ninto tobwate twanyolire kiongozi obwata maroro loma tari akwe oni ne onete kala lenge serikali na akorete chigasi kiro muntu namo maite ineki point number 1 tubwaterane to chamo tumusupport asabantu baito banyamira county yetu ya Nyamira ni county abantu babwato koseberio konene sana kwenda sabarai haba MC balia bacholire kisegi cyarwanirwe engakentambe gitanya kwera tutare gutwara umwaka oyo buka kegera umwaka oyo no uri bwegasi aba MC baito baikara sense ni gabana ekora wona turwana kenenge tokore at least tokore project ibere isa tuchikonyo mananchi so that ne yonere ke 2027 ekera utairane naboko mayana atigete maki asegete kegera at the end of the day kero toko uburayo it's either you get a blessing or a curse igomba bwate opportunity ya one here ntuntu kubarwan we are supporting them because they are leaders ego ninje mami ninje nchoro mberida we can respect igomba ona ba MCA ni governor kindly those audit queries chia kole query summon the departments will respond to those audit queries chibese chiri Nyamira ranyare gusiria abo nanto konyara correspond immediately nechinge sana nanje project je chire go konya abantu erinde World Bank chibese chiri World Bank ire ni back chaje go konyo mundu takwa tokora magendero ende chirane ase enkakiye tigaltenke because financial yankwerere omutinyusita energy program chiri chikorwe na ende lende naliyo Nyamira ranyora magendero asaba na inchi bana babo gichora mu manyite akorera ali munyarocho tali gusengwa togina no mungino yukwana nyaramba tiniko korabo gichoroka nchabu haya muna ne birogo tokubwaterana etokorwe county ngima una neji project yetu akolire
Nkubwatira ndo ni organization chinde na chi partner chinde twabetho okole county ngima. Igaba na nchi baitu babo gichora nchi nkubakira mbia mono asimani eri mubwate nino mwandangeri ngicho bwa MCA because last time nothing into buchumbe. Of course mbandangeri last time nkarara yate ngendo buchumbe. Lakini oneka bandangeri cho bwa MCA ikolende mbaro che that nja muretu sabe keronke yo keregeke kinda bakole gasubia mabimba onkin igono ngo basaba ntoligere chibesenga kiye chikwende ye chikura ntoligere agende party tigato choro murai and at the same time sigeta abantu baitu munu atogochora muntu endugera choro muntu neikura igabana bali bamintu bakulite school abangina bali batugutite bande nabagaka ibande mbigendere ko bwato chikura njigendete ko kolegwe nabali bachinji chikura bakangaini bakagurwa chukubwatira sangao nabarunko basorora ekura yao ne haki yao banyichinji banyereda bogichora erinde litukere ka 2027 no bagoteba confirmation yoga bakanyite bambekere konwasi nare okubona ndwa kwanda so kokore daika yamo asinge chubate aturi gukora word ya bogichora yoka naro rigete message ga batebanga incheraki bakwena na evinte bio via via abamenyete no barema asenge nchago tebere no marema taranyora miroberio bokorero bwabo agotoka Nyaramba kyabonyor ward Nyaramba twarure birogo roronye na uyo material yonde na ewekero ibono is unfortunate lende taratu ikera egenteke nenkelia nebichago cyo tutumera na wone namba ya nabange mbabwate kunyubara seredio te batume namba yani atume bicha yaye tumoyo bali mabwaye na marietaye na marietaye erinde nintwekero because these are some of the things we request maybe through proposals biachicha ngego chekero tutamaito bali mabwaye mborobi igobono munagantegerete namba ya nabakonyonyora acha tumire bicha yaye WhatsApp otolenda abantu bali madena abange we may not be able to serve all of them but we are trying yaroko bantu le birogo utangamo egasi to na yabantu bali birogo babwenda kokonya abantu lakini sali enkoro nyasato ete no kuno no bungai nejisemi into we are using other means kokonya abantu baitu Mimano Mheshimiwa Douglas Orutwaso ikase chi studio chito na into to kogandria maya ase miroberio yago yokoene kya koria okorera abana inchi na ndi chinga kiche gotoka ntoche tonyara ko batu kurangiria ase studio tosange amange ande mono hayaringe tombugusi no mwana inchi o kawaida nayo mwancho murigeria twanyara ko bako gutuma amaborio na boigo gusangana into ase chinjira ande mono gwetera ase mitandao ababa kesi mina batumire chi ujumbe tokotebanga mbuya mono nande chinga kichigo toka Nyasaye kawanja ndochigo sangana nande asensemo yende yenkwana ya Venechenkuru kwa Clinton Ondigi aseri baga ya Brian Achaka Felistas Kabendi na Barnabas Sandari kure studio ya kabere baina kyamara gine chipi chango chara senchirengia toko gandiro to robot kovia na boigo gendre kwego kyane miroberia gendreta sembeo yensoko TV